Juragan aye Apa? yang abang datengin. Oh, jadi bener nih. Lah iya. Nah, kalau benar nggak salah berarti kalau begitu. Jadi udah, kalau emang benar, Bang. Ayo, Bang, masuk. Lah, tadi Ayo, dulu. Set. Nah, tadi katanya udah benar. Tadi dulu. Lagi lagi aja, Bang. Gimana sih? Dapat pantangan lu. Lah, jadi plan aja kudu ada pantangannya, Bang. Coba sebutin apa syarat-syaratnya. Fotokopi KK, Terus, fotokopi KTP, Terus. Fotokopi pas muka. Woi, ini gua mau nikahin orang, bukan mau pinjaman pinjol. PA lu. Eh. Sangka mau ngambil motor. Lah, bocah somplang. Sebutin syarat benernya, Bang. Baik kan belum mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksud apa? Bang, palang pintu agak ngizinin nih abang masuk sebelum abang ini. Bagaimana ini? Oh. Anda kalau boleh masuk. Bang Iskandar, kalau kawin ke kampungan Marisa, kurang syarat-syaratnya. Terusin. Terusin. Orang nyerlah. Kalau begitu sebutin apa syaratnya, Bang. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang ngedipin mate cari menantu. Cakep. Pasang kupingnya abang terang-terang ngadepin lu nih, ayo punya palang pintu. Waduh. Iya. Terusin. Waduh. Eh Bang, kata Bang Iskandar nih hari jangankan palang pintu. Palang kereta api nih gua becek jadi tahu. Bang bintang sawan-awan hitung 1001, berapa yang banyak nyari Bang Mulyono punya jagoan nih. Jagoan dari bawaan Bang Iskandar bakal ngadepin satu persatu. Nih jagoan aja bang nih. Mana? Coba, Coba, gua pengen coba lihat. kriuk. Tadi dulu bang, orang kemarin yang ngeliat dia di pasar pada minggir semua. Waduh, sakti. Lantaran dia bau. Mati mati. Parah. Jadi itu jagoannya, Bang. Iya. Nih, gua juga punya mana ya? Nih. Ayo, larang, larang. Ayo. Ayo. Eh, salah, salah. Pakai bengkos itu masih. Nih, Gue yang lawan, Bang. nih, yang bakal lawan, Bang. Nih, mau ngangkat teh, Bang, cerita Bang nih. Bang Ipa. Kemarin kita nih satu sanggar jalan-jalan, Bang, Puncak Bogor. Nih, mobil tegulingnya kagak ngapa-ngapa. Buset, lantaran dia sakti nih sakti. Kagak ngikut di jorong siangan. Iya. Alhamdulillah. Tuh. Ya untung dia. Dewan. Eh MC, ini jawara lu dua lawan gua. Bubar. Kita kagak boros ini. Lah, Ini gua pantunin ya. Iya. Udah kan MC gua minggir mulu. Eh udah. Emang belek bukan sembarang belek, belek di sini segede gajah. Maksudnya? Ini jawara lu nih, kelihatannya jelek. Suruh pulang aja. Balas nggak balas? Balas. Bang we makanya cikiber. Lantas apa gua keren muka lu Jember. Jember. Kalau sekarang aja ngatain gue jelek. Emang lu jelek? Pantunin lu dengerin pantun gua. Eh bang kecipir makanan perang ayah pikul sekeranjang jarang. Sekeranjang jarang. Eh bang gua kemarin lantarin diundang buat ngadu pukul sama rombongan abang. Lu ngadu pukul sama rombongan gua. Iya. Lu kagak tahu siapa gua? Kagak. Lu beneran kagak tahu? Emang lu siapa? Gua bang lu PA. Jangan buka merek lah. Buset. Lonceng bang. Lu. Adek gua nih bang. Buset. Ini abang yang PA. Ya, biar hanya aku ke sini bantu. Coba palang nanggung. Lawan gua. Iya. Emang duit mah kagak ada saudaranya. Ya. Terputus bang. Terputus gara-gara duit tuh saudara. Tuh. Noh, lu liatin lo Bang Mulyono no. Dong rokok kantong. Rokok kantong. Belakang doang. Rokok kantong bareng keteku. Eh bojong. Boleh yang ntar lu dikewer. Weh bang, bakul dipikul. Buset. Apa bang? Bakul dipikul. Tadi sih bocah. Makanya duit jangan mikirin duit mulu. Kebanyakan duit bang. Lu palang pintu udah kebacang. Eh, gua pantun buat lu. Cakep. Emang jangan dipatok bango bango ngantuk karena kelelahan. Cakep. Lu berdua jangan dulu merasa jago, lu unjukin lu punya kebolehan. Buset nih. Tuh. Saya liatin. Bawah. Musik. Tuh. Tuh. Lu bawa ini mah jawara TikTok. Yang viral viral. Viral lah gitu-gitu tuh. Leher. Ayo Tepok hadepin. ame-ame belalang kupu-kupu tepok biar rame nih jawara mau diadu. Wah. Pengen diadu. Apa? Rombongan ah, rombongan. Ini rombongan ya. Punya pantun buat rombongan. Ya boleh. Eh bang beli celengan beli kemoceng. Cakep. Belinya di warung Kobiba. Cakep. Woi rombongan. Yang kondangan cuma goceng makannya jadi pada nambah. PA yang mau disiapin. Met, deh. Kalau nambah gua nggak kebagian. Iya, udah lawan dulu. Kita makan mah gampang. Ayo. Weh. Kuda lu ini. Lu berantem berantem aja masih kecil ngurusin duit lagi. Lah gua lagi gua begini set. Duit sini. Gua comot. Jeli banget matanya. Eh, Tuh. tuh, kamu tuh kantongin. Lu diem bae. Tuh, gua kata udah kewer. Kasihan. Percaya sih. Alhamdulillah, gua syukurillah kalau ada tambahin lah. Kasihan lo supaya jadi terbang. Woi, pinggiran, pinggiran. Oke, Bandel, bandel, bandel. Buset. Bandel ngurusin karet, PA. Yuk. Aw. Jangan, woi. Tuh. Tuh. Ucapan apa? Nawar lagi. Mau kasih gua lu. Bang masih ada gua bang. Tuh. Tuh. Apa aja taruhin. Iya. Tuh gua tambahin biar banyak. Ayo. Kalau berantem. Kenal lebih jelek. Halo. Tuh. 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 Ayo. Kalau belum dapat 2,5 juta yang pulang. Lu berantem sampai malam. Ayo. Ayo. Tuh. Udah. Berantem aja, bu. Awas kena kaki pada nancep. Waduh, aduh. Ayo. Iya. Orang sini baik-baik bang, pada ngewer. Waduh. Iya. Duitnya buat gua. Bus, PA main masih lama. Lah gua menang. Ya menang juga, emang lu udah berantem tuh. Buset. Penunggu pulsa wo. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ngomong. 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 Sakit gigi, sakit gigi. Timpalin lapar, lapar. Ngomong agak bisa ngomong orang begitu. Ngomong. Ganggu, ya dosa. Ngapa dia bang? Kagak. Oh ini juragan gua masuk. Iya benar. Lah mau garing-garingin? Hah? Mau nganterin juragan gua masuk. Oh, lu mau nganterin juragan lu masuk? Betul bang. Mau nganterin? Iya. Masuk kemana? Lo dudukin di bangku pesalinan. Buset, pesalinan. Aduh. Emang beranak. Pesalinan kan benar. Pe, Pe, la, la, salinan. Ya sama-sama bego. Ayo lu mau kayak gimana? Apa? Lu mau kayak gimana? Lah kok mau berkelahi? Lu mau kelahi? Iya. Iya yuk. Ayo banyakin. Lu ngapain? Nganterin juragan gua masuk. Main masuk-masuk aja. Ntar dulu. Banyak amat sor-sorannya lu. Oh, iya ini belum penuh. Oh iya, ayo lanjut. Lu mau masuk? Iya bang. Lu punya pantun nggak? Punya. Coba lu kasih tahu. Bang Cucuk kampung Saudi, anak pamer ada di dalam gua. Maksudnya? Bang Abin gua takut berani antara di sini ada calon mertua. Coba. Oh, Oh ini yang dikatakan mandor geni. benar bang. Kalau naik sepeda jalannya berani. Iya. Ini gua lihat bocah berani. Iya. Tapi sayang takut sama bini. Buset. Dan buka kartu apa? Bang naik kereta jurusan Tangerang, naiknya aja sama kawan-kawan. Maksudnya? Bang ini cerita jalannya kurang, mati mendelik bakal gua lawan. Waduh, mati mendelik masih dilawan. Bang baju gue hitam, celana gue hitam, peci gue Maksudnya, hitam. Bang? Yuk, kita berantem. aja lu. Mau makan. Buset. Ayo. Ya, ribet kan? Buka, buka, ribet. Iya, buka, buka. Bantir dah, bantir, gak bisa ya buka lu. Tuh, tuh lah lu. Nah, nah. Tuh. Ajarin, ajarin bang, ajarin. Iya, nih, nih. Tuh, iya bukanya begitu tuh. Tuh, tuh, iya tuh. Kita juga lepas ya bang. Tuh, iya. Bang. Ah, ini kenapa ya? Nih, nih, nih. Nih bang, bang, kita bukain bang. Kita bukain. Endot bang. Ayo bantu bang. Ini gimana? Lu ribet banget. Biarin ya. Ini buka dulu. Oh iya iya. Ya, ya. Susah bocah kalau kecil kagak dibobot. Ayo. Ayolah. Awas. Bang, tolong pinggirin. Awas. Oh. Itu gitu, baik jatuh. Bagaimana sih? Main jorokin curang bang. Weh, ini yang jorokan apa? Konsernya udah begitu lagi malam. Konsernya lagi ya. Ada. Oh jatuh lawan dah bang. Tuh. Mampus. Tukarin, tukarin. Bapaknya mana bapaknya? Tukarin. Tuh, buset. Jadi jagoan. Juragannya sekali kanal mau masuk. Tuh. Gua jago. Oh lu jago. Jelas. Tidak ada hubungannya sama lo. Lu mana lu pikul pukulan gua? Hah? Hah? Tuh. Tuh. Jangan dimusikin. Buset. Gua gamparin dulu. Wah. Lah kagak seru. Main kering. Nanti kita main ulang. Weh. Oh. Awas. Iya. Ayo. Tuh. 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 Lah, mati. Mati rombongan ini mah. Tuh. Iya, masuk kita. Buset. Jadi dia masuk. Ini nama majikan gua. Iskandar. Nah. Ini kalanya gua puter nih. Iya. Oh, buset, buset. Main komedi, Bang. Kenapa? Muka. Ah, siapa yang mau masuk? Nih. Sekarang pintunya. Nih, jagonya. Terbalik, buset terbalik. Buset. Tuh. Lu di mari. Gua di mana? Lah, lu ke sono, buset. Jaki. Dah, tuh. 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 Awas jangan ngoleng. Aduh. Oh. Hai. Hai, tuh, tuh. Buset. Ini. Masih ada pernya juga, Ki. Buset. Tukarin, tukarin ke. Tukarin. Eh, dulu gua mau dibawa kemana monyet? Gantian. Gantian. Abang mau masuk. Tambahin CP, Bang. Tuh. Tuh. Oh iya. Masih awas. Awas. Tuh. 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 Eh, dulu jangan diulangin lagi. Capek orang buset dikocok, woi. Yang lain kek. Puyeng. Jadi ganjar gua amat lu. Kalau gua bisa sakit, gua diganjar. Lu tinggal kabur kalau lu berantem sama siapa? Hah? Lu berantem sama siapa? Oh, au. Gua berantem sama anak gua murid gua deh. Minum kalau. Tuh. Eh. Buset, tuh kakak lu orang berledek. PA. Masih mau? Lah, lu gua belum nyerah. Yang penting juragan gua masuk. Lagi? Lagi. Udah tua. Buset, dia mah tua kayak singa doang. Urusan berantem orang tua orang muda. Tuh. Tenaganya. Lu Apa lu muter lecek ini? Juragan gua belum lemparin. Iya. Apa? Lemparin lu ke laut. Ayo, ayo dah. Tuh. Awas. Tuh. Nah, udah. Udah. Mencret. Mencret galau buset. Lagu. Lu pulang aja pulang. Lagi sosok jago sih. Masih ada kak? Buset, lu yang kalah PA. Bagaimana bang? Nah, dulu bang. Hah? Terus? Ada lagi masih. Udah keluarin seadanya. Ini bang, air punya nih. Cepetan. Tuh, tuh. Mantap. Ayo di sini. Jangan lu kata lu hebat kau, kau hadapin. Tuh. Terus. Belum siap, Neng. Ayo. Mana? Udah ayo. Nah, Harusnya pengen dicium itu. ayo. Kamu ngeliat lewat cantik kok cium banget. Iya terus. Wah, mati, tambahin, biar. Udah. Buset, dibanting wadon. Wah, wah, wes. Udah. Tuh, Steve, ayam dia. Awas. Oh. Awas. Oh. Oh. Wah, tuh. Mulai yuk. Awas. Ah. Ah. Tuh. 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 Wah. Wah. Udah. Per anak orang bengi. Kita anak orang dikocok. Muka dia mah. Iya, nggak apa-apa ke liburan. Ya nggak? Gua biar awet muda. Iya, kan ente mau muda terus. Sama anak murid gua dewek. Kata situ muda gua. Dah, gua salah mulu ya. Udah bang, bagaimana bang Abang Iskandar udah mulai duduk di bangku pesalinan? Dulu bang ya. Buset, masih dua. Masih ada aja bang. Buset. Bang pengejek belum kita turunin kemarin bang. MC PA, lu MC nggak boleh berantem. Gila. Buat belain juragan aja bang. Waduh, karena lu udah ini tekor. Agak maksudnya. Oh, tetep lu turun. Agak. Terus? Apa itu? Ya, karpet. Iya, lu tahu tuh karpet di batu cincin. Mana juga lu? Iya, masukin di matanya lu. PA, gua juga tahu tuh karpet. Jadi lu tetep buat ngalang-ngalangin juragan gua di Bang Iskandar masuk buat duduk di bangku pelaminan. Iya bang. Wah. Hebat lu. Turun. Emang joglo bukan sembarang joglo, itu joglo bertiang satu. Maksudnya? Emang kalau lu pengen tahu yang namanya jago nih nomor satu. Nomor satu. Iya. Ya kampanye lu? Saya juga punya bang. Apa tuh? Bang, hujan gerimis aja dari siang sampai malam. Waduh, maksudnya? Ibu-ibu pada nangis aja ngeliat aja bang kayak bintang film. Film-film apa lu? Indosiar. Oh, ratapan anak piring diinjek. Bukan. Terus? Kena ajab. Waduh, ini terusin bang. Waduh. Memang nih gua beli peci di Bendungan Jago lu. Nih gua pakainya aja kagak muat bang. Hari ini gua paling benci sama orang jago, gua berantem sama kepala gua. Lagi dong bang, ketang sepikul dibagi tiga. Maksud lu? Nih bang, gua pukul, gua jaga. Kudu kudu gua atin tuh. lain banget dipikirin. Ada lagi. Udah. Kuai dulu. Injak batangannya dulu. Udah lah. Besok mau ulang tahun. Ada lagi? Udah bang. Udah. Wah, udah tanya bang, nyerah dia lah. Iya. Tenang aja bang, kita belain. Tadi. Nah, gimana bang? Jago lu udah gue jatuhin semua. Nih bang Iskandar udah dipersilakan masuk. Aduh, ntar dulu bang. Maksudnya? Bang buat cermek jangan abang hasilin makannya aja di kandang kuda. Cakep. Syarat pertama udah abang boleh penin masih ada bang. Syarat kedua. Waduh, masih ada syarat kedua? Oh, iya. Apa syaratnya bang? Banyakan syarat lu. Nih, tadi bang Iskandar udah bawa parcel serai roda. Dia udah bawa rombongan banyak. Cuma satu syarat yang mau dikasih buat lu. Apa itu bang? Nenek-nenek pakai legging. Iya betul. Sebenarnya kalau kita mau masih ada syaratnya. Bang tukang sekuteng jualannya malam motornya aja di pondok lanjut. Cakep. Nih abang jangan cuma bisa berantem aja pengen tahu nih abang bisa ngaji. Waduh. Jadi syaratnya kalau mau kawin ke perawan mari, selain bisa berantem kudu bisa ngaji. Lah iya bang. Waduh. Jadi syaratnya kudu bisa ngaji nih. Lah iya bang kan kata babanya senengnya jangan cuma bisa berantem bang. Harus bisa mengaji supaya bisa mimpin dunia dan akhirat. Waduh, cakep. Bang, bukan ngomong sombong nih kemarin Bang Iskandar. 2 minggu di dalam masjid. Oh mengaji. Bukan kekunci rambutnya tua. Bang, bukan jadinya uli, ulinya aja udah bang tapai. Bang bertahun-tahun bang Iskandar belajar mengaji disuruh orang tuanya. Lagu sike yang minta, nih bakal dia bawain. Kabulin lu.